Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 31 tarík, Mer 5 mac, 2024. Añár nam óilde Ekaramullah. Añí accílam de Bangladecor refugee kemot D4 or mazé. Toi aró suye dóri añára 30 zon manúic Bormát di félaiyé, Mog bagiré besi félaiyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó murubbi ól, zati deci bái ól, ó zati bái ól, onorá fottek acá gorí bála asón. Zekkán onorá hañsé zekkán bidiyó, ziyán laimmé, ítarar mukóttu ze báca, ze hotágin baáir ór, baáir gorér, ítara hoódde, ítararé náki RSO ye besi félaiyé. Ó bála hotá, RSO ye zodi ítararé besi félai de ói, RSO ye zodi ítararé besi félai, Mog bagiré, toi ítara hoódde ki añáráre RSO ye Mog bagiré besi félaiyé. Toi tuáñráre Mog bagiré zodi besi féla de ói, tuáñra basi faijjó, tuáñra basi faillé tuáñra to mozlum ocóhai. Toi mozlum ocóhai hísafe to tuáñra zatir hañsé ziyán hotá tuli dóijjo, toi tuáñrar mukkán dhákiyoré, tuáñra muk dhákiyoré ekká hotá hoór, muk luwaiyoré ekká hotá hoór. Kiyá tuáñra mozlum no né? Tuáñra to espocobadi. Tuáñrar hotár duara tuáñraré besi félaiyé zehón tuáñra mozlum no óila né? Tuáñra zatir hañsé zehón hotá tuli dórór, tuáñrar muk hoódde ki añáráre RSO ye besi félaiyé, tuáñra hotá yían hoódde no né? Te tuáñrar maa bafor muúntu, araillar muúntu, faraillar muúntu, decóttar muúntu, bái boinondur muúntu zodi se aiyóre tuáñra hotá hoilé, tuáñrattú muk yían dháki ekká hotá hoó foittó. Ó decótta farailla bái ól, ó zati bái ól, onorá ekkána gorí kiyal gorí soón sai. Tará duwá maincé hotá hoór, muk dháki hotá hoór, hotá hoódde eçé ekzone hotá hoór, arekzone acer. Yían hotóttuku propaganda, onorá to fottéke zano, buzí soón. Ekzone hotá hoór, arekzone acer. Yían hotá óiye de ki, céc moce hotá óiye de, itará óiye de Ataullar dalal. Itará óiye de Ataullar dalal. Ataullai itaráre ekkán ham goijjé de ki, fottóm dafot mazé Ataullaye decóttun zatiré ekkuare decóttun tulí di zatiré dóngco goráiye. Íle bíle gorí félaiyé. E muhúrtor modde zatiye, e thaimor mazé zatiye zehón nizor zatiye nizor théngor tolor meçigán firi faibar thaimot, ekebare zehón ekkuare bukor bútore gole raide, hátor bútore gole raide, biyotor bútore gole raide, nizor bukor bútore gole raide, meçigánottún taráre duré sorai félaibolla buli, duré loi zaibolla buli, ere abar ki zati ki onor Ataullar zati, ó bái, ó zati bái ól, deci zati bái ól, onorá ki abar ki itarar protaronar duara ki Ataullar fáñdor mazé abar foitto soón né ki onorá? Onorá ki abar Ataullar fáñdot foitto soón né ki? Ataulla fottóm foóila baror mazé decóttun bair gorí zatiré dóngco goríbolla rasta bair goijjé. E dusára thaimor mazé, e thaimor mazé, e cómoyor modde abar zatiye átor bútore meçigán fadde, zobinnán fadde thaimot zatir átottún meçi yíanoré duré sorai félla buliyóre abar kissú ítara protarona gorér. Ataullar protaronat, Ataullar propagandar mazé no foijjón, ó zati bái ól. Ataullar propagandar de zodi síba Ataullar propagandar de Ataullar sokrantot zodi foron de ói, onorá zato háraiban, decó háraiban, dinó háraiban. Allar waste onorá e Ataullar propaganda, Ataullar dalal ól, iínottún onorá, ó zati bái ól, onorá fottek ekká basi tákon. Assalamu alaikum.